I'll wait for you. Bon, nos ta para net enfrente di National Park aki na Washington pa loke ta trata henter e ambiente di All Star Game 2018. Anto bo mes por a mira e tapijt kòrá formal ku tin mi tras einan. Ke men di si bo wak aki tras nan e koki ta un tapijt kòrá macha grandi mes ku nan a traha. Anto ya e hendenan ta yegando, eigenlijk e hungadónan a yega fo'i un poko mas trempan riba e tapijt kòrá aki. Anto di e manera einan nan a drenta bai paden i awor aki nan bo ta mira ku públiko ta yegando i públiko ta drentando via dje mesun tapijt kòrá akinan. Masha hopi siguridat mes rondó di Washington. Na kada skina eigenlijk tin polis pará ku konei pa loke ta trata e anochi akinan di All Star Game 2018 ku nos Kenley Jansen i tambe nada menos i nada mas ku Ozzie Albies. Ke men di esaki ta e ambiente ku tin pues dilanti di e stadion. Ke men di un dje entradanan to mas bien pasobra bo tin un diferente entrada pero un dje entradanan principal ku ta esun aki kaminda tin e red carpet akinan kaminda bo ta mira tur hendenan ta tur hendenan ta drentando via di red carpet anto mi ta bai kuminsá i baba un tiki paden pa loke ta e ambiente aki na stadion. Aki rato mi ta bolbe bin ku mas live ke men di nos ta bai tin un par di seshon ku nos ta bai ta hasiendo live ke men di keda pendiente pasobra. Ke men di stand by pa un djis akinan ora ku nos duna bo mas di e ambiente live ku nos tin. Awor mi ta naba un bista di eigenlijk un poko e impreshon tambe di un otro un area kaminda hendenan ta drentando pa bo mira kuantu hende ta drentando den stadion awoki. Bon, awoki mi ta para te aki riba aki, anto mi ta naba un shot di wak kuantu hende tin den stadion akinan segun ku wega ta bai kuminsá. Mira ku hende ta hasi den stadion. Esaki ta un shot di ariba. Anto segun kendenan ta drentando stadion pa disfruta di All Star Game y tambe Home Run Derby. Ainda kon ta yen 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 wanneer bo ta wak ei, wak ya. Ainda kon ta yen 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 pero esaki ta e ambiente si man. Muziek, hot dog, kuminda, anto boshi hende. Esei pues ta un bista di e otro un parti di stadion kaminda nan ta drentando. Aki nan ta kaminda nos ta awor i nan pues ku e e entrada principal. Bo ta mira kuantu hende di media tin tambe. Yo mira ku tei ku nan kamaranan pa nan hasi grabashon. Esaki ta e tapijt kòrá. Ta tapijt kòrá e koki ta bròder. Ku e hendenan ku e diferente All Star Gamers nan a cana riba dje awe prome cu nan a drenta of ora nan a yega anto mas bien pa nan a drenta aki na National Park hombre. Y aki nan bo ta mira un otro presentador tambe. Esaki ta un otro presentador. Coming up after a break, Shea is going to sit down with the Cubs manager Joe Maddon. And there you get a shot inside of the ballpark, Nationals Park, getting ready for the 89th All-Star Game right here on Fox 32 Chicago. Pa bo hay un impresion di con e diferente presentacionnan ta tuma lugar, con e diferente hendenan cu ta presentando aki tambe. Tur esaki ta sosodé dilanti di e entrada aki. I men di nèt dilanti di e entrada. Un otro mevrouw mas ta presentando aki. I men di tur esakinan ta e diferente reporteronan ku ta bezig ku nan reportahe pues pa loke ta trata All Star Game na e entrada prinsipal. Bo por bisa pa loke ta e anochi di nou. Un djis aki ratu, mi ta bolbe bin bek live, anto ahorita nos ta bai duna bo un impresion di un otro area tambe, di un poco di ambiente, tin mas cos cu ta sucediendo tambe pa loke ta trata All Star Game 2018. All Star Game 2018 cu nos peloteronan Kenley Jansen y Ozzie Albies via di Morgan Online Vlogs, powered by Amazonia, caminda antes tabata La Aldea na Santa Catarina, 5999 Cargo, na Cubaweg djis pega cu Gerard King, Tapirama, na Janoordenweg den Mundial Shopping Center, Mas Friu, den Saliña djis pega cu MCB, e buki Death is not the absolute end, obtenibel na Mensing, Bruna y via Amazon. Porto Restaurant, delicioso den Renaissance. TDS, esun di nos for life. Embroidery House, situa na rotonde di Palu Blanku. Furniture Palace, na final di Janoordeinweg, djis pabou di McDonald's.